Dabete, benna Bapak Erik Rantepao umpatu Polres Batti atau Kadis Ketahanan Pangan dan Perikanan. Dabete, benna Mama Rei Jong Sa'dan umpatu Polres Batti atau Kadis Ketahanan Pangan. Dabete, benna Ma Sibuntu Nonongan umpatu Polres Batti. Sibuntu Nonongan umpatu Papa Mangea. Tongtodi anggota DPRD Toraja Utara, jomai mai Sibuntu Nonongan. Dabete, benna Anggota DPRD Toraja Utara, umpatu Bapak Paulus Batti. Dabete, benna Nene Salom Lili Kira Tandung umpatu Salom. Dabete, benna Nene Gita. Dabete, benna Papa Libia Duga Wawena umpatu Polres Batti atau Pak Kadis. Dabete, benna Ne Joyce Jong Sa'dan umpatu Polres Batti atau Kadis Ketahanan Pangan dan Perikanan. Dabete, benna Pong Endi Jong Sa'dan umpatu Polres Batti atau Kadis Ketahanan dan Perikanan. Umpatu Polres Batti. Dabete, benna Roni Jong Sa'dan umpatu Polres Batti. Dabete, benna Papa Ata Pangli umpatu Polres Batti. Dabete, benna Papa Ronald Jong Sa'dan umpatu Polres Batti. Dabete, benna Papa Nading Jong Sa'dan umpatu Pak Kadis. Dabete, benna Mama Santi Jong Sa'dan umpatu Pak Kadis. Dabete, benna Ne Jens Jong Sa'dan umpatu Pak Kadis. Rege, rakate, yo. Rege, rege. Dabete, benna Mama Rege Jong Jayapura umpatu Papa Marcela. Bilang tu pidato. Oh, iya. Benna Tonapa To Yasa Akung umpatu apa te? Sumantri. Benna Nano Jong Sa'dan umpatu Papa Mangea. To mawali pa'pelambiran, kumua sipatu melo komi dolo tu to mipapatiga, tangke suru, mimane patapa besi mataran. Ta pataru bisa itu tu alan-alan pejona rabanongan. Jadi Pak Kadis, la pamali la papaduan suara, sesian suara. Utara, ondongnaka angga pande paliuna, angga lai linggi'na manarang, lili'na lepongan bulan, gontingna matarik allo, ondongnaka untorroi padang di Toraya Utara, digente' susarian sarro to bamban buda. Tanda tasikki to nalambi' dosso nalangkan anak natampa gayang. Kumua karampoammi umpatangkian suru' sundun tondon to batangmi. Langngan dipa'terong saratu'i ditimbang kurre sumanga' dirande pole paraya bokoranna katuoan sunga'. Ondongraka lako kamu ta'dunguna Toraya Utara, Bapak Bupati tungka sanganna. Ondongraka anggota DPR, ketua dan anggota DPRD Kabupaten Toraja Utara, anggota DPRD Provinsi Sulawesi Tengah, mintu' gayang manaranganna lepongan bulan, tu marassan lan te kakede malalundun, tu ara' mangando, to merapu tallang langngan Puang dao tangngana langi', kumua den naupa' na Puang tontong umbalayan komi tampo malolo, urrenen komi randanan manda', tontong manda' dao esungan madatummi, bintin dao o'koran makaraengmi. Tontong narondong Puang to tumampa rara'ta, milangngan tang pakolong bimbang kendek tang pingu-pingu, napolangnganni lili'na lepongan bulan, napobarana' kalandoi padang di Toraja Utara, te kulla' la tatingayoi. Kamaritinanna Bapak Bupati Toraja Utara, tu rampo metanda mali'i, mempatu borongna lako Bapak Kadis Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Toraja Utara, la unno'ko' madatuki' diong massalialang la unnisung makaraengki' diong panito disembang diong landa' di Siayoka alang letter D. Kamaritinanna Ketua DPRD Kabupaten Toraja Utara, tu rampo metanda mali' mempatu borongna lako Ne' Dewan ba'tu bapa'na Karaeng, la unno'ko' dukaki' massalialang unnisung ma'kambuno sane diong alang letter D. Rombonganna anggota DPRD Kabupaten Toraja Utara, tu rampo metanda mali' mempatu borongna lako Ne' Dewan ba'tu bapa'na Karaeng, na mempatu lako Bapak Paulus Batti ba'tu Bapak Kadis Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Toraja Utara, la unno'ko'ki' dao inan dipamadatu, pentuang inan dipamarinding lantang VIP. Kamarintinanna Pak Kepala Dinas dan Kantor Kabupaten Toraja Utara, tu rampo metanda mali' mempatu borongna lako Pak Kadis, la torro marinting dukaki' dao inan dipamadatu, pentuang inan dipamarinding lantang VIP. Mintu'na mali'budanta tiumba dai mai Sa'dan, tiumba dai mai Sa'dan, mempatu borongna lako Pak Paulus Batti ba'tu Pak Kadis Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Toraja Utara, la torro marintingki' unno'ko' massalialang dio alang letter F, na lantangna Pak Kadis. Bapak, Bapak,